بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца цоцазда суал кьунанани, инсанасул гӀумруялда жаниб бищун досие къварагӀараб, бищун кӀвар бугеб бакӀал щибила абун, гӀумруялда жаниб. Нилъеца гӀемер батӀаяб жуялдалъун жаваб кьола. Нилъеда ракӀалде щола цо чанго рохалаб бакӀал, цинги гӀумруялъ жаниб цо хисабасе ккараб, цо чанго жо бачӀуна нилъеда ракӀалде. ХӀакъикъаталдаги бищун, бищун инсанасе кӀвар бугеб жо буго гӀумруялда жаниб, гьаб гӀумруялъул ахиралда хвалил бусакье лъун нахъе сафар бухьунеб бакӀал. Гьале гьагъа бакӀал буго бищун кӀвар бугеб. Дуца дуниялда киниса гӀумру гьабун батананиги, гьагъа бакӀалъ лъала мун Аллагьас талихӀ кьурав, бахьи бугев гӀадамалдасайищ вугев, ялъунани талихӀ къарав гӀадамалдасайищ вугев. РухӀ дур иманалдайищ бахъулеб, гьинги иманалда гьечӀогонищ рухӀ бахъулеб. Гьале гьагъа бакӀал буго бусурманчиясе бищун цинги кӀвар бугеб бакӀал. ШаргӀалда жаниб кутакалдаго кӀвар кьола инсанасул къард-къимат цӀуниялде. Инсанасул кутакалда кӀудияб къиматги гьабула. Биччаларо шаригӀаталъ инсанасе кинаб бугониги зарал кколеб жо. Гьагъадинанго чи чӀаго вугеб мехалъго бугеб гьадинаб бербалагьи букӀуна шаргӀалъул чи хвараб мехалъги. Гьагъаб чӀаго вугеб мехалъ досул гьабулебго гӀадаб хӀурмат гьабизе тӀалаб гьабула шаргӀалъ нилъедаса дов чи хвараб мехалъги. Гьединлъидал инсан, цо чанго батӀаяб сабабал рукӀуна, инсан хвалил бусакье лъугьараб мехалдаса байбихьун гьаризе нилъее лъикӀавлъун тӀахьада рехсаро. Нилъеца гьабулебщинаб жо сабаб буго, доб сабаблъун ккеялъ Аллагьас досие цо щиб бугониги лъикӀаб жоялде хьулгун нилъеца гьабулеб жо. Аллагьас доб сабаблъун ккелин къабул гьабилин добила абун. Гьединан цо чанго жал руго нилъеда лъачӀогон чараги гӀамалги бусурманчиясе гьечӀеб. Хвалил бусакье лъугьараб мехалъ чанги рихха-хичун лъуна чи. ГӀагарлъи рокъов жанив вугев чи гьедин ккараб мехалъ, гьасде кӀалъан цояв цӀалдезе ахӀун, добасан щибабли лъачӀун гьадинаб хӀалалда рукӀуна. Гьединлъидалцин ялъуни батула чанги, цо я диналдаго гуреб, цо диналдаса чанги къватӀие бахъараб жоги батула гьабула, гӀадат битлъун нилъеде щвезегӀан бачӀараб, чанги хӀажат гьечӀеб жо батула доба жаниб хӀалтӀизабула. Гъодинавщинал жалдасаги цӀунизе тӀахьазда рехсон ругелщинал лъикӀал инсанасе гьабизе рекъарал жал цо дагьал баянаризе руго, додинаб ахӀвал-хӀалалде ккарав чияса щиб гьабун лъикӀ бугебали лъазе букӀине. Гьалде, гьадинаб жоялде нилъер щивав чи ккола. Нилъеда цере чанго чи инеги индаха нилъеда цере, гӀагарлъиялъулги, рокъов жанисезулги, цинги росуцоялги. ШаригӀаталда рекъон хвалил бусакье чи лъугӀараб мехалъ, бищун лъикӀаблъун рикӀкӀуна дов чи къиблаялде вуссинавизе. Къиблаялдехун дов кив вуссинавулев? Кваранаб хьибилалда вегизавун, къиблаялдехун досул доб гьумерги керенги букӀунеб хӀалалда. Кваранаб хьибилалда вегизавизе лъикӀаб буго. Кваранаб хьибилалда вегизавизе рес гьечӀунани, санагӀалъи гьечӀони, унти бугони кваранаб рахъалъ, квегӀаб рахъалъ вегизавизе вуго дов, амма гьагъадинанго къиблаялдехун вуссинавизе вуго. КвегӀаб рахъалъ хьибилалдехун вегизеги гьавун, къиблаялъул рахъалъе гьумерги керенги буссунеб хӀалалда лъезе лъикӀаб буго. Гьединисаги санагӀалъи гьечӀони, кӀолаги гьечӀунани, гьеб мехалъ лъезе вуго мугъалда, хӀатӀал къиблаялдехунги гьарун, хӀатӀал къиблаялдехунги гьарун, мугъалдалъун. БетӀералда гъоркь цо къандалъул букӀа, цо миндарал жалги лъун, цо дагьаб гьумер борхиледухъ, бетӀер борхиледухъ, къиблаялдехун буссун доб гьумер чӀелеб хӀалалда. Гьеб буго гьабизе, гьедин гьабизе лъикӀаб буго. Ресги бугони, санагӀалъиги бугонани, дов унтарав чи тӀад вегараб доб бусен досул, кровать букӀаниги, манги гӀадаб жо букӀаниги, гьагъадинаб къагӀидалда лъезе лъикӀаб буго. Гьединго доба жанир ругел гӀадамазе лъикӀаб буго дов хвалил бусакье лъугьарав чи тавбуялде кантӀизавизе. Доба жанир дуца тавбу гьабейин абуларо досде, доба жанир досда аскӀов вугев чиясе лъикӀаб буго, рагӀунаго цо цӀакъго борха гьаракьалъ гуро цо заман-заманда астагъфируллагь, астагъфируллагь, гьагъадинан абизе. Досги пикру гьабизе букӀине, дов рагӀаби абизе. Хвалил бусакь вугеб мехалъ дос дов такрар гьабизе рукӀине досги. Гьедин абизе лъикӀаб буго. Гьединго лъикӀаб буго жанив вугев чиясе Аллагьасдехун досул лъикӀаб зану, пикру бижулеб жо бицине. Доба жаниб марага бицине гуро, цинги досе цогиги дуниялалъул жо бицинеги гуро. Аллагьасдехун лъикӀаб пикру бижинабизе, добги цӀакъ кӀвар бугеб бакӀал буго, гьелъ букӀуна дов тӀахьада рехсонги. Щай доб чанги цӀаларав чи ватула цоги, мисал ккола, гӀумруялда жаниб бачӀуна, цинги гӀумруялъ гӀибадат-тӀагӀат гьабулав вукӀаравги ватула, гъо хвалил бусакье лъугьараб мехалъ чанги диналдаса унеб жо рехула дос, Аллагьасдехун квешаб пикру бижун батула дов чиясул. Долъида чиясул талихӀ къунеб жо. Цинги Аллагьас рухӀ мукъулукъалде щвезегӀан чиясул тавбу къабул гьабулеблъиги, ралъдалъ полопан гӀемер ругониги мунагьалги Аллагьас чурулеблъиялде, цинги Аллагьас цинги дов тавбу къабул гьабулеблъи гурхӀулев Аллагь вукӀин, гъодинавщинав жо рицине лъикӀаб буго жаниб, дов чиясул пикру лъикӀлъизе Аллагьасдехун. Гьединанго жанир ругел гӀадамазе лъикӀаб буго калимату тавхӀид, ла илагьа иллаллагь абураб жо жаниб такрар гьабизе цо заман-заманалда, дов чиясги дов абизе букӀине. Дов чиясги абизе букӀине. РагӀунаго заман-заманалда ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь гьагъадинан абизе буго, досеги ракӀалде щвезе букӀине доб, досги абизе букӀине доб. Цинги гьаб бакӀалъги досде тӀаде лъезе гьечӀо, дуца ла илагьа абейин, шагьадат битӀейин тӀаде лъезе гьечӀо чиясде. Гьедин безеги бегьуларо. Рес буго доба дос абилароила абизе. Гьеле гьеб жоялдаса цӀун абуларо досде абейин дуца добила. Доба чанги жо букӀине рес буго, досда абизе къватӀибе кӀвечӀониги, досда аскӀов, хвалил бусакь вугеб мехалъ, жанир ругел гӀадамал ратизе рес буго, гӀумруялъ гъос рекӀелъ цо гъосехун цо разилъи гьечӀолъи рекӀелъ бугевха досехун. Досие вокьуларев чи ватизе рес буго дов. Ладас абула букӀиналъ квешезе абиларурила абизеги рес буго дос. Гьелцин жанив вугев чиясе заман-заманалда гьагъаб жо абизе лъикӀаб буго. Дов бусада вугев чиясги такрар абизе букӀинеха. Дос абула рагӀанани, цинги тезе буго нилъецаги абулеб. Нагагьлъун дос доб абулаги рагӀун нахъеги цоги нилъеца гӀадатияб калам бицун хадуб, нахъеги ракӀалде щвезабизе лъикӀаб буго. Ахирисеб калима, ахирисеб рагӀи досулги ла илагьа ккезе букӀине. Гьеб буго жанив вугев чиясе гьабизе лъикӀаб жо. Гьединго жанир ругел гӀадамаца цӀунзе кколеб жо буго, хвалил бусакь вугев чи гьагъаб бакӀалъ жанив теларо чӀужугӀадан жиндир гӀаврат баккарай. ЧӀужугӀадамалъул гӀаврат ккола, тӀубараб черх ккола долъул гӀаврат чияр бихьиназе. Цинги жиндирго махӀрамияв ругониги, рас гӀадаб, цинги бохдул гӀадинаб, цоги-цоги лагасан цебелъун рагьараб керен бугеб гурде ретӀун, гьагъадинан жанив чӀужугӀадан тезе гьечӀо. Гьединанго жанив какие рацӀцӀалъиялда гьечӀей гӀаданги тезе лъикӀаб гьечӀо. Какие гӀузру бугей гӀадан. Жаниб танхьил махӀ, гӀаркъил махӀ бугев, доб хӀалтӀизабулев чиги дова жанив тезе гьечӀо. Досе берцинаб мацӀалда абизе буго хвалил бусакь, вототав цо чи вугеб мехалъ, дов чагӀи къватӀие ритӀизерго берцинаб мацӀалдалъун. Унарогун, долъанани тухумалда цо гӀаду рагӀи билълъанхъарав чиясе абизе буго къватӀие рачейила. Щай, гьадаб бакӀалъ дов чиясе бищун къварараб жо буго рахӀматалъул малаикзаби дора жанир. РахӀматалъул малаикзаби рукӀунаро танхьилги гӀаркъилги махӀ бугеб бакӀалъ, гӀаврат баккун бугеб бакӀалъ, махӀсанщинаб жо бугеб бакӀалъ рукӀунаро дол. Гьелцинги доб жо цӀунизе буго. Гьаб гӀемер кколеб жо буго, чанги кколеб жо буго гьаб, хвалил бусакь эбелги, эменги, цояв гурев гӀагарлъиялъул чи вугеб мехалъ, ва хӀапан чӀола дова пахӀ-гьун доб сигареталъул махӀги букӀуна, цинги я гӀаркъи махӀ букӀуна, Доба бакӀалъа айла къватӀиве берцинаб мацӀ бицанги бичӀчӀинги бичӀчӀунаро. Хвалил бусакье щведа ракӀалде щвинкӀун досе дой жиндирго эбел йикӀинги яги дов эмен вукӀин. Доле доб хӀалалда дозе мун къварагӀун кӀунаро гьединаб махӀкӀун. Дозе къварагӀун буго доба хвасарлъи, доба къварагӀун буго бищун букӀине рес бугебщинаб жо бигьалъи къварагӀун буго дозе. Нилъеца дуниялалъул нилъеда бичӀчӀулеб мацӀалда абуниги бокьараб цо чияс операция гьабизе кканани, рес бугебщинаб жо хӀалтӀизабула чияс доб унлъи лъангутӀизе. Наркозги кьола досие, цоги жо гьаризе кколатен добги гьабула, рес бугебщинаб жо гьабула дос, доб операция гьабулеб мехалъ доб жоялъул, доб унти лъангутӀизе. Доб хвалил бусакь вугев чиясеги доб бищунго хӀажатаб буго, рухӀ бахъи кигӀанги захӀматаб жолъила доб. КигӀанги захӀматаб жолъила доб бугеб. Цинги доба бищун къварагӀараб бакӀалда дол рахӀматалъул малаикзаби рукӀунаро цинги, гьагъадинаб жого нилъ ругеб мехалъ. Гьале гьаб жо букӀуна нилъеца чанго нухалъ, ракьа букъулеб бакӀалъги нилъеца чанго нухалъ бицана, амма кантӀизе нилъер ракӀалдагицин букӀунаро. Жакъа гьале гьаб жоялдасан босанани, хӀисаб гьабеха, нилъеца гӀумруялъ жакъа лавде щвезегӀан дун хӀатӀада лъурал дир эбелги эменги руго. ГӀумру дие гӀологи кьурав, гӀумруялъ рухӀ бахъун, цониги дун хӀатӀада лъезейила хӀалтӀарав. Бищун дуниялалъул рокъобгоха, бищун хӀажатаб заманалда, бищун гъозие къварагӀараб мехалъ, гъозиеги бокьулахо, нух битӀиялъе, лъимал рихьизеги, рукъалъул агьлу бихьизеги, хвалил бусакь вугев чиясеги бокьула. Гьагъа бищун дозие хӀажатаб мехалъ, дова аскӀов жанив вукӀине бегьулечӀо дуе, сигаретги гӀаракъиялъул махӀ букӀунеб гуйн дуда. Гьагъаб хӀалтӀизабулев чи ва жанив вукӀине бегьулечӀо, бегьулечӀо абураб цо дагьаб бигьаго батила. Дуде абула, мун ярагьунев чилъун гьечӀо дова жанив тезе. Гьеле леб жоялъецин ярагьунарев чи лъуна дур, гьале гьаб жо, гьаб сифатал дулъ ругонани. Бищун къварагӀараб мехалъха, бищун къварагӀараб мехалъ, эбелалъе букӀа, инсуе букӀа, нух битӀи, вацасе букӀа, нух битӀи абулеб бакӀалъ мун вукӀине бегьулечӀо. Гъозиеги бокьун лъидаб букӀунеб рукъалъул агьлу бихьизе, даимаб сапар нахъе бухьунеб мехалъ. Гьеле гьеб жо, гьеб жоялъе гӀолоцин нилъеда доб Аллагьас хӀарам гьабун бугеб доб жо тезе нилъ хӀадур рукӀунаро. Дова жанив тезе гьечӀиланниги къварилъи гьечӀо чиясе. БитӀун къо щвараб мехалъ цинги дов хвелал хӀазе лъунасин дора жанир эбелалда аскӀов къватӀиваниги, эбелалда аскӀоса вачун вугин, инсуда аскӀоса вачун вугин. Гьебмехалъ щвезегӀанги ракӀалде щваха дуде дурго эбелги эменги, гьелде щвезегӀанго щвезе ккола нилъеда дов ракӀалде. Эбелги эменги, вацалги, цогиялги дов разийищ рукӀарал гӀумруялъ дуца бухӀулеб киналде, гьекъолареб киналдеги? РукӀинчӀогури. Леб цоги шаргӀалъул мисалалъе босанани, хӀалал, хӀарамлъила абураб жо нилъеца шаргӀияб масъала гьекъолеб бухӀулеб жоялъул рагӀалдехунги лъун, гьале гьаб рахъал босаницин гьениб кӀудияб зарал буго чиясе. КӀудияб зарал буго чиясе. Жакъа бищун дие къварарав чагӀазул бищун гъозие къварараб къоялъ аскӀов вукӀине бегьулечӀо гьадун. Мун гӀадав чи тогел абулаго шаригӀаталъ, дова жанив. Дов чиясе дов рахӀматалъул малаикзаби хӀажат ругила доб мехалъ. Гьеле гьеб жо цӀунизе ккола, диналъул вацал. Гьадинабщинаб жо ракӀалде щвезе ккола нилъеда дагьаб раги доб жо тезеги, додинаб жоялдаса инкар гьабизеги нилъего бигьалъи букӀине. Гьединго дова жанив вугев чиясе лъикӀаб буго, хвалил бусада вугев чиясул кӀалдиб бугонаха сивак бахъизе досул. Дос сивакалъулги гӀемер жиндирго пайдаби ругоха. ГӀалимзабаца цо-цо гьаб къойде щвезегӀан пайда рехсарабги буго, цо-цо тӀахьада 27-гӀаги батӀаб хиралъи рехсонги буго тӀахьада доб сивак хӀалтӀизабиялъул. Цинги гьаб динияб рахъалъан кири, ажру Аллагьасул рахъалъан бугеб доб рикӀкӀинчӀогон, медициналъул рахъалъанги нилъеда жакъа цебе буго. Телефоналги руго, интернеталги руго, телевизоралги руго, долъул бицунаб бугеб бусурманалцин гурел гӀадамаца, долъул кинаб сахлъиялъе пайда бугеб чиясе, дос сивак хӀалтӀизабиялъул. Цинги хвалил бусакь вугев чияс лъим гьаранани, лъим кьезе буго досие гьекъезе. Жиги-жиги тӀадаб буго досие доб кьезе. Дов чияс, хвалил бусакь вугев чияс лъим гьарула гьечӀунани, суннатаб буго досие доб кьезе. Жегиги досие доб кьезе суннатаб буго, гьекъезе кӀолареб хӀалалда вугонаха, доб босун цо квас-квасалъ букӀа, чӀортоялъ букӀа, доб цо пипеткаялъ букӀа, кӀутӀбуда цӀвизабунги, гьадина гъвайза гьабунги инабизе буго суннатаб гъосул кӀалдибе доб. Щай доб хвалил бусакь вугеб мехалъ досул доб тӀул бухӀула букӀуна, къечалъул асар бергьунеб бакӀ буго доб. Жанисеб рахъ бухӀула чиясул букӀунеб мех. Гьагъа бакӀал буго ахи-махириябги илбисалъул хьул, дов чи къосинавизе хӀалтӀулеб бакӀал буго доб. БетӀералъул рахъалъа мачӀун иблис чӀолеб буго чиясул, дов хвалил бусакье лъугьараб мехалъ, досул доб лъеде бугеб гӀишкъу бихьараб мехалъ, доб лъел истакангун цадахъ. Досул хиял гьабизе букӀине. Долъгицин досул хиял гьабураб мехалъ шаркь лъола Аллагь гьечӀо, МухӀаммад авараг гьечӀила аби, дин гьечӀойила аби, гьагъадинабщинаб жо лъола шаркь. Гьагъа бакӀалъайила чи бахьи бугевги, бахьи гьечӀоги чи. Аллагьас талихӀ кьуравги, талихӀ къосав чи гьагъав валъалила. Аллагьас талихӀ кьурав чияс жаваб гьабиларила долъие. Дова дов гуккизе кӀочӀун дов хӀатӀазул рахъалъеги ун, добаги чӀола дов цебе добги ккун, досу дов хиял лъезабизе. Дов лъедехун. Гьеле гьединаб дов лъедехун цӀайги бачӀун, додинаб бакӀа дов гуккизе, чӀун гуртӀизе, гьелъ буго дов суннатаб буго, дов гьекъезе, жиндаго гьекъезе кӀолеб хӀалда гьечӀониги, дов кӀутӀбуда цӀвизабунгиха, гьаб бокьараб жо цӀвизе гьабунги инабизе буго досу кӀалдибе лъин. Дагьа-дагьаб жо инабниги. Цинги гьединго хвалил бусакь вугев чияс аскӀов рагӀунаго сурату Ясин цӀализе лъикӀаб буго. Сурату Ясин цӀализе лъикӀаб буго досу сахлъиялъе нияталда. Гьединанго рагӀунаго гурого бахчун бетӀералъул рахъалъеги ун сурату РагӀд, Къуръаналда жаниб бугеб сура буго, гьеб цӀализе буго бихьизан. Цинги гьединго гьаб бакӀалда цогиги кутакалда цӀунизе кколеб жо буго, хвалил бусакье чи лъугьараб мехалъ, дов чиясда бичӀчӀинабизе гьечӀо мун хвезехъе унгин абураб жо. Гьебги гьале жакъаги гӀемер кколеб гъалатӀ буго гьеб. Цинги хвалил бусакье лъугьарав чи рортанхъо досда цевего, жеги рухӀ жаналда вуго чи дагьаб кӀоларогун лъиналъув, добаса цо жо босун, доба жани доб багъа-бачари ккарабго бичӀчӀун досда кколаб гьеб жо. Доб жо гьабизе гьечӀо досие. Цинги дос гьединанги абун хванилаги ам таралъусай, чан чи ворчӀичӀо. ВорчӀун жакъаги нилъер чан чи вугев гьединан. Дов жо цӀунизе буго, шаригӀаталъ толаро дов. Дов чи хвараб мехалъги, гьеб буго хвезегӀан ругел гьаризе лъикӀал жал. Дов чи хун хадуб, мухӀкан гьабизе буго досул чорхолъа рухӀ ун бугодайила. Гьеб балагьулеб къагӀидаги чанго батӀа бугоха. Цин яхӀули ккола доб мугӀроде гьоркье бугода чӀаголъиялъул гӀаламатго. Цо чанго жо буго, бищун лъикӀаблъун рикӀкӀун буго, ва балагьулеб цо гьадин гьитӀина матӀу кквезе гьанибе. Гьагъ матӀу ккураб мехалъ, дов чиясул чорхолъ рухӀ бугонани, доб матӀуялда чӀаголъиялъул доб гӀаламат загьирлъула хӀухьелалъул. Гьеле гьедин балайзе буго, цин мухӀканабзе буго хунгода дов чийила. Гьеб мехалъ хвараб мехалъ чорхолъа рухӀ бахъида, доб берал гӀемерисел рагьун рукӀуна гӀадамазул. Дов къазе руго. Данде рачине руго берал, рачун рачӀунарел ругонани лъай бугел гӀадамаца абула, хӀатӀил чӀахӀиял килщал цояс дагьал цӀайила, цогияс къайила, гьедин рачӀунила дов къан. Къан чӀол гьечӀонаха. Гьединанго цинги досул гьаб челюсть, цо дагьаб гӀебаб чӀортоялъго данде бачине буго. ЦӀороледего сразуго данде бачине буго. Данде бачун гьадин бетӀералда бухьине буго. Холеб мехалъ досу доб кӀал рагьун хутӀулеб, гӀемерисев чиясу делун уно челюсть. Гьагъа бакӀалъги шаригӀаталъ берцинлъи цӀун гьабулеб жо буго инсанасул. Дов хвараб мехалъ, доваги досул сипат-сурат берцинго цӀунизе букӀине. Берцинлъи цӀунизе досул. Цин балагьизе бокьилареб хӀалда аднагиян гъувкӀун гуртӀизе. Гьагъадинанго дов рухӀ босараб мехалъго сразуго цӀороледе досул дов ришалаби хин ругелъусанго дов цо дагьав кӀи-кӀи лъаб-лъаб нугьалъ гӀагила буго, гьадинан къан данде рачун риччан, гьала гьадинан гьаризе руго, накаби, хӀатӀал, кӀичӀулебщинаб бакӀал цо кӀи-кӀи лъаб-лъаб нухалъ гӀаги гьадинан гьаризе руго дов. Щай дов цӀорон хадув дов чи чурулевлъи ккарав чиясда лъала дов, дов цӀорораб мехалъ дов дугъдараб къаркъала тӀокӀалда расги абизе кӀоларо. чурулесеги захӀмалъула, ретӀел бахъизеги захӀмалъула. КъотӀун гурун бахъизе кӀолареб хӀалде лъуна. Гьелцинги дол сразуго дов аскӀовги чияс доде пикру гьабунани, доб жо бигьалъула, чурулесеги бигьалъула, цинги аскӀоруги кумек гьабулезеги бигьалъула. РетӀел цинги досаса хадуб ретӀел жинда хвараб мехалъ тӀад бугеб ретӀел бахъизего осаса. Гьагъабги бахъун, чуризегӀанго цебе, чуризе хӀадури гьабулеб мехалъго лъикӀаб бугоцин тӀад бугеб ретӀел бахъизе, тӀад цоги хам, адияв цо жо базе буго, гӀавратги бахчулаго. ТӀад балеб жоги букӀине буго, гъоркь бугеб жо жинца бицунареб, тӀахӀа бицатаб, гъоркьан жо бихьулареб. Гьагъадинаб жо базе буго досул черхал тӀад. Цинги хӀадури абизе бугоха, мусру бугода гъосул, батичӀони бачӀинабун бугонаха, гӀолеб къадар бугода мусруялъул, доб гӀолегӀанасе батичӀониги чанги букӀуна, доб вахӀдулжан лъолеб мехалъ чанги ана рагь-рагьун бачӀуна доб керенги, доб гӀолеб къадар гьечӀолъи жемичӀунха кколеб хӀалда. Цинги гьединги букӀуна, доб бавайзебго, ав чурулел чагӀазда лъалаха долъул къагӀида. Цинги гьеб мусру бугода балагьула, лъин хинабула. Цинги цоги малиб босун, доб раса босун, чуризе хӀадури абун, гьагъадинав жал гьаризе лъикӀаб буго жанир ругел гӀадамазе. Цинги досул цогиги гьадаб ретӀел, досул доб къаркъала цӀорозеги цӀорон ретӀел бахъизе кӀолеб хӀал досул батичӀунани къотӀун бахъизебго. КъотӀулеб мехалъги доб бокьотӀо къунцӀ-къунцӀун базе гьечӀо досул ретӀел. Гьале гьаб рукъалабадасан бичун бачӀунебгони, бичун гьабго махъизебго. БачӀунеб бугони, гьадин махъизебго. Щай дов чияс берал къанщаралдаса гьаб гъосул букӀунаро. Гьале гьаб тӀад ретӀараб жо уна ирсилазе. Дов ирсилав рукӀине рес буго балугълъиялде рахинчӀелги, долъие хӀалаллъи кьезе кӀолел, кӀоларев, чанго батӀаб жо. ДагӀбабазе рес буго чияс жиндир инсул букӀараб гордейила. Цо багьаб лъикӀаб гордей букӀанин, дираги жинде дов инсул букӀараб ретӀел къваран букӀанила. Гъодинаб дагӀба бараб мехалъ букӀаралъусан доб букъизе кӀолеб хӀалалда, гьагъадинан буго доб абизе бихьизабун. Бокьа-бокьухъе тӀутӀун базе гьечӀо доб тӀад бугеб. ЦӀакъ берцинан тартибалда бахъизебго. Цинги гьагъаб чурулеб мехалъги гьагъара жанирги божи бугел гӀадамал рукӀинерго. Доба жаниб бугебги бицунарев, цинги цо дагьаб божилъи гьабизе бегьулел гӀадамал рукӀинерго жанирги. Цо чурулев чиги, гъосие кӀиго кумекалъе чиги. Цинги доба жаниб цо дагьаб квеша махӀ букӀунгутӀизе жаниб доб махӀ берцинаб жо бухӀизе лъикӀаб буго, доба хур хӀалтӀизабула, цинги цоги-цоги бокьараб махӀ бугеб жоха берцинаб. Гьединго чехьалда тӀад цо дагьаб цӀайи бугеб жо лъезеги лъикӀаб буго. Чи хвараб мехалъ чехьалда тӀад цӀайи бугеб жо лъезе буго. ЦӀайи бугеб жоялъул магӀна буго, кел-келги бащдаб гиб-гиб жо лъелабго. Щай доб ресга доб чехь гьорола чиясул, доб гьорон бачӀунгутӀизе. Гьагъабаги гьагъа берцинлъи цӀунула доб шаригӀаталъ. Цинги гьале гьаниб жакъаги халаб, жакъа къоялъги гӀемер гӀадамалъ бугеб жо батулаб доб матӀуллъун батула чиясул чехьалда тӀад. Досо бичӀчӀун гьечӀолъи батлаха доб букьалъанго. Доб заманалда тӀокӀаб-батӀаб описание лъаларо холъиянчи. Доб заманалда мисалалъе матӀу лъолеб кӀун бацерес буго, доб биццатаб, доб балагьулеб матӀу букӀун, да бакӀаб, цӀайи бугеб, тӀибитӀараб, тӀад лъезе гӀадаб жо букӀина лъолеб кӀун батлаха доб. Гьанже гьал косметический матӀаби ратула тӀадлъун. Цо главный жо, цо обряд цӀунараблъун рукӀине. Доб лъезе гьечӀо доба, долъул магӀнаги гьечӀолъун. ТӀад лъезе буго дагьаб кел-келги бащдабги бугеб битӀараб жо. Цо рахъалъеги мерхьунареб, баща цо кӀалалда чехь кколеб, доб гьорон бачӀунгутӀизе чехь. Лъеда чанги бихьула, доле доб жо цӀуничӀолъиялъ ракьа букъулеб бакӀалъ гьадинаб жо букӀуна азарав чиясулги доб чехь. Гьорозеги гьорон. Доб буго жанирги чагӀаца цӀуничӀолъиялъ, цӀунизе кколеб жо. Цинги гьединго чанги эс гьечӀеб жоги батула абула чияс. Къуръан лъун батула, цо гӀелмияб тӀехь лъун батула. Щай лъолеб батанигиха, щайила цӀехоларелъул гӀадаталда бачӀараб жоялъе. Лъезе гьечӀо, бегьизеги бегьуларо. Къуръан лъун батула, яги гӀелмияб тӀехь, гьеб жо лъезеги гьечӀо, лъезе безеги бегьуларо. Цинги гьеле гьел жал цӀунизе ккола нилъеца чи холеб бакӀалде аскӀове ккарав чияс. Гьале гьав нилъеца рехсаравщинал жо руго, щибаб бицараб хӀалалда тартиб цӀун гьаризерги жо гуро. Гьале гьав жо руго ракӀалде щвара-щвараб гӀаги, гьалъул тартибги гьечӀо. Цояс чанго чи вугон, цояс ясин цӀале, цояс цогияб гьабе, чанго бикьун-бикьун гьабзеги бегьула. Гьале гьав руго гьаризе лъикӀав жо чиясе. Гьале гьалъул цоги кӀудияб плюс букӀуна. Жанив вугев чияс гьаб жо цӀунанани, чиясул чуриги халат бахъунаро. Гьале гьанже дов чи живго чури, гьеб къода халат бахъунеб процесс гуро дов, хӀадуриб бугонаха. Чанги кӀигоги лъабго сагӀаталъги цӀацӀала дов. Щай дов чи чурулев чи жанив вачӀараб мехалъ доба батуларо ладагӀнасеб хӀадури. Цо лъин хин гьабейила абурагӀансеб жо, гьабурагӀансеб жоцин батуларо доба. Гьале гьав жо рицунар кӀван нилъеца цо жо ккараб мехалъ, нилъеда лъан букӀине чи чурулев чи вачӀинеде лавжал нилъеца цӀунун ругони бигьалъи букӀуна чурулев чиясе. ЦӀакъ бигьалъи букӀуна. Босун нужеца вачӀана, дов вачӀараб мехалъ, лъим бугеб хинлъи гьечӀо, векерахътан, цо баланаб гьедра хинлъизе лъуна, довасан векерун цо жо боса, мусруб геби гьечӀо, рекерана тукадаса балана, гьаб жо, лаб жо букӀун гурцӀе, зарани чи чурулев чи вачӀинде хӀадуризе буго, гьале лаб жо бицуна, нилъеда лъан букӀине. Щие вачӀинги вачӀун дос гьаб босе, доб цо босе, гъоб цо гъобат гӀемераб заман лъида унеб. Нахъе рукъобги лъун букӀунеб жо гурелъул лабщинаб жо. Цинги, гьале гьав жо цӀунургун чурулев чиясе бигьалъизеги бигьалъула дов. ГьекӀго лъуниги лъуна. Цинги, гьаниб гьаба гьав жо гуро цо цӀаларав, дибир будун вукӀа, цинги мугӀалим вукӀа, цо гьединав чи къваригӀунеб жо гуро гьал гьаризе. Гьаб буго щивав бусурманчияс гьарулел жо. Щивав бусурманчияс. Гьел цинги гьадинаб жо ккараб мехалъ, дагьав доб рукъалъул цӀакъго гӀагарлъи цӀакъго, эмен вукӀа дов, вац вукӀа, эбел йикӀа, додагӀанго цо цӀакъго гӀагарлъи бугеб, доб рукъалъул агьлуха къукъаб амни дагьаб бихха бичун букӀуна. Цо кигӀан хӀанжи нилъеда цо гьединан букӀунарила кканиги риххула нилъ. Бихха бичулла бетӀер щибабли лъачӀун хутӀула. Гьецинги сверухъ ругеца ккола гьадинаб жоялде балагьизе. Кумек гьабзеги, ракӀалде щвезабзеги, цинги балагьизеги, гьабулеб жоялъеги рортанхъизе. Гьелцинги гьале гьав рициналдаса бугеб къасд буго, гьеле гьединаб жо ккараб мехалъ, нилъеца нилъерго хварав чиясе гьале гьаб жо нилъеда лъалебгун щолаха. Берцинанго нахъе рекӀунеб сапар, берцинаб нух битӀиялда унаха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьав жо цӀунизеги, хӀалтӀизаризеги, Аллагьас рухӀ бахъулелъул ритӀун ккезеги гьареги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.